tuaj si tiam sis xib hwb muab yuam thiaj rooj sab tas, txhais kub kawg nkaus na. Tiam sis mas xyov cav tsis cia tau zoo nyob tsis nkaus twb yuav hoob ib pliag zoj mam mus los mas tawm mus tsev os. Nyuam qhuav ib pliag zoj xwb ces ua cas xib hwb cia hais tias peb tawm los mus tsev no na. Peb tawm los mus tsev no ces tawm plaws los ces xib hwb tuaj kiag ces xib hwb muab tsaws thiaj rooj hnyav tiag tiag. Pab muaj zog tiag tiag, tos xib hwb hau kom thiab. Muaj zog kawg nkaus na. Cov yuav puas sab nej thiab tsis kub tau no. Zom xwb no yom. Ok, nqa kiag, muaj nqa kom. Tau na. Ua zom kiag saum rooj no kuv. Kav liam, kav liam. Ntawm no na, ntawm no yog peb niag pas thaij duab na. Kuj tuaj thaij nam me ntsis thiab. Cov phooj ywg, ntawm no yog chaw kawm ntawv no ntawm no. Tag los kawg nkaus na. Ntawm no yog peb chaw kawm ntawv na, chaw kawm ntawv ໂຮງຮຽນ ມສ ໂລ່ງແຈ້ງ na. ໂຮງຮຽນ ມສ ໂລ່ງແຈ້ງ na, muaj pom neeb xoo ntau mus cev na. Zoo nkauj heev na. Leej twg pom los pab sau ntawv thiab na. Pab sau ntawv rau peb cov phooj ywg no, nquag kawg nkaus, nquag tiag tiag li. Ua tu siab kawg no, tiam sis hu tsis tas thiab. Kwv kiag ib lub xwb na. Txawj kawg nkaus na. Txhais kub kawg phooj ywg, hav zoov mas. Peb zos nyob puag pem no na, puag pem roob pem no na, pem lub roob pob tsuas siab pem na. Hnub no peb tuaj thaij me ntsis movie na. Tuaj thaij me ntsis movie tab thaij tas peb tseem nyob sib pliag peb los no tiam sis mas tsis tau nyob kom ntev me ntsis los xib hwb cia muab yuam thiaj rooj. Es hnub no nej tuaj thaij movie hu li cas lub npe? Lub npe hu tias ua tsis tau hauj lwm rau thawj coj. Thawj coj. Ua tsis tau hauj lwm rau thawj coj. Pab mus saib txoj movie no na. Yuav tawm sai sai no na. Tus no tus thawj coj na, txoj movie no. Tus thawj coj, ob tug no ob tug lub noob. Kaus thiab noob txiv. Tag los dhau, tsam yuav ua ntsaum thiab. Dag na, poob. Zoo nkauj kawg cov phooj ywg, nquag kawg nkaus na. Hnub no ces hmoov tsis zoo na, hnub no ces tuaj ua si ces tuaj txog no ces xib hwb ces muab peb yuam thiaj rooj, rooj hnyav kawg nkaus na. ໂຮງຮຽນ ມສ ໂລ່ງແຈ້ງ xeem ntawd tau ib hlis no fab kawg nkaus na. Fab kawg nkaus lawm, zoo nkauj kawg, hais nyuam rau xiab. Peb tsev kawm ntawv nyob tim ob hoob tim no na, peb na. Yuav rov qab mus tsev na. Thaij peb tej no. Es twb thaij lawm ne, ho tseem yuav cas ntxiv. Los mus tsev. Hauj lwm tiav, hauj lwm tiav. Twb thiaj rooj tas os, twb ua khev tas, ua khev tiav yuav los mus tsev. Kuv saib lub koob no me ntsis mas. Tsis kav, tig tau no kom koj txawm cov hauj lawm. Peb yuav mus tsev na. Txhob pob dhau. Cas muaj plhuv, huab tais twb zoo nraug ntxiag ho. Nyob zoo. Dag dhau. Lom zem heev. Peb thaij movie lom zem kawg nkaus, thaij nyuaj kawg nkaus na. Pom no ces pab comment tuaj na. Tuaj, dag luaj ntsej muag nej lam hais. Nws tshooj nyuam qhuav yog ob tug, txhob hais. Leej twg ho nyiam saib txoj movie pab tab na, nej ho xav pom no ces nej los mus haum Xyoo Tshiab channel na, Lub Xyoo Tshiab channel na. Xyoo Tshiab channel no yog kuv tshooj na, ho tias Lub Xyoo Tshiab channel no mas yog nws tshooj na. Cov neeg tseem saib, cov neeg tseem saib na, qhov yog muaj ob leeg xwb na. Ob leeg peb leeg xwb na. Txhais kub dhau ces li no xwb na, pab mus saib na. Saib hauv Xyoo Tshiab channel thiab Lub Xyoo Tshiab channel thiab na. Muaj ob tus nkaus na. Tawm tshiab tshiab na. Hav nyom zoo nkauj kawg. Wb cov kawm ntawv, pub npaim tsis yuav, yuav tau ntau dhau. Kuv twb yuav tau cov koj mas, yuav cov koj mas peb lub los kuv txoj thiaj muaj li qab xis lawm. Cov kawm ntawv, thaum ub kuv zaum ntawm niag qhab xi mas no, tam sim no ces tsis laib tuaj na. Koj mas tsis os. Nws kom kuv thaij tab kuv tsis kam thaij ces. Tau kag, tiam sis tsis tau fais tas lawm zog tso. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg tau pom kuv tshooj, kom nej ho pab los koom nrog kuv, kuv yuav muaj ib qho zoo zoo, muab lo lus hais tias ua tsaug, ua tsaug na mog. Yog tau zoo kawg na. Peb yuav mus na, mus tsev, zoo nkauj kawg nkaus. Hav zoov zoo nkauj kawg, peb mus tsev na, mam sib ntsib dua rau lwm txoj movie na, yuav mus noj su tshaj plab ib hnub no tiag.